Hai guys, welcome back to my channel. Udah kali ini aku bakal nunjukin ke kalian squishy text. Sebenarnya aku udah pernah bikin, tapi aku bikin lagi. So sorry kalau berisik. Daripada kalian get started. Pertanyaan pertama, squishy yang biasanya ada di bed. Aku punya perilaku pakai rose. Di bed ini bukan ada rose doang ya, kayak aku juga pernah beli. Itu enak. Ada rasa strawberry dan ada rasa coklat dan ada rasa vanilla. Sorry kalau berisik. Ini ada TKS ini. So ya, next yang biasanya ada di kebun binatang. Aku punya squishy fun monkey. Packagingnya sih ada, tapi aku simpan dan aku nyoret M karena namanya monkey. Ternyata enggak. So ya, next squishy yang biasanya ada di supermarket. Aku punya squishy mango. Ini slow banget squishy termalam. Next itu squishy yang biasanya ada di pasar. Squishy yang biasanya ada di pasar, aku punya squishy pakai bed. Ini sewa kitnya udah banyak banget. Dan aku mau sewa kitin lagi yang kayak gini. Enggak jadi aku sewa double kitin lagi. Gini aja squishy pakai gini. So ya, next itu squishy yang biasanya ada di kafe. Squishy yang biasanya ada di kafe. Milk bottle. Squishy kopi aku nggak punya, jadi aku squishy yang milk bottle nggak ada. Tapi di susu, tapi yang tidak. Sebenarnya yang tidak nggak ada, tapi aku pakai nggak apa-apa. So ya, next squishy yang biasanya ada di mall. Dok squishy yang biasanya ada di mall, aku punya squishy berceria. Ini ada packagingnya loh, tapi aku simpan packagingnya. Sorry kalau ada lewat. Ini kelihatan nggak? Pertanyaan selanjutnya, pilih beli favorit toko squishy. Aku milih SSI karena KSI aku nggak pernah beli. So segini video aku, jangan lupa like, bye.